mé ag úsáid an Gaeilge don gnó Tighe, is dóibh dus bar mar tá grá dúchasach agam don teanga. Tá sé táhachtachtam. Agus is dótha fáin eile ná gur iarmúntar Gaeilge mé. Fan mé céim amach san ollscoil ag múnú Gaeilge agus béarla, so just bhí mé ag gcónaí báinte leis an teanga. So is rud nádúrtha é dom go bhfuil an Gaeilge báinte go mór le mo chuid gnó is dóibh leis an anam agus le gach uile rud eile tá báinte leis. Tá go leor buntáistí ag banú leis an Gaeilge mo chuid gnó féin domsa pásanta. You know, ní chuirte méid poibliacht atá fáte agam díreach ó go bhfuil an Gaeilge agam radio na Gaeltachta, radio na Lifa, Tighe Cahir, you know, tugtar cuir dom chun chocolate roisin le déanaí. So just tá poibliacht iontaachán agus tá na daoine a labhraíonn Gaeilge na Gaeilgeoirí is daoine iontaach iad. Is dócha go bhfuil plán agam leanúm dúráid leis an Gaeilge imime gnó, ní aithróidh sé sin dom sa todhchaí. Is cinse go bhfuil sé mar chuid mór de a farsantacht féin, so cinse go bhfuil sé chuid mór de a chuid gnó, agus gach forbar sé dhéanamh mé leis an gnó, is cinse go mé forbar sa Gaeilge an freisin lom.